Manang Doria, kaya't kung nga idulin mo amin na gamit ni Mariel, ipan mo amin hindi bodega. Agrama nagti-picture mi, hindi nagkasar kami. Ha? Apay ngay, sir. Gaputa isangpet ko ni Christy dito balay iti mabiit. Apay ngay, sir. Amo ka din ni Ma'am Mariel nga isang put mo ni Christy. Awan pabasulan na. Imbagak mo't ano patuloyan na ti agabrod kat di nakpabasulan no makamiro ka kiti kasukat na. Anya ngay tinsungbat na itiday tangay bagayo, sir. Ada ka no kanyak. Makamuak ka no. No iso ti pakaragsakak. Sigurado kayo ka din itiday ta a desisyon nyo, sir. Sigurado ako, manang. Iso nga aramidan mo ti ibagbagak nga aramidan. Ala ang arod, sir. No iso ti kunayo.